Voilà, donc c'est la 11e édition de Sous les paupières des femmes, ce festival qui est vraiment un temps fort, qui est un moment important dans l'ensemble de la programmation de la ville, qui est porté par la ville, mais qui se fait aussi grâce à de nombreux partenaires, j'ai même envie de dire de nombreux complices de ce qui est préparé à votre intention. Donc ben, ça commence ce soir. Donc avant d'aller plus loin déjà, un grand merci à la fois Radio Boa, qui est déjà un partenaire sur beaucoup d'événements. Mat. Evet donemat, meuzit vat, nizoni dreion a mediaoueg Txemperle, Enora, Meuren, ha meuzomagn ama avet lakaat ur mouezhet àr-dro dezhañ. De gomz hag o skridoù hag o c'henstroll hag o raktres livr zo deit maez e fin ar blez paset, anvet eo Kezeg un diaoul, Femmes effacées, féminismes occultés hag ur bochad tud interesus bras gomz a-bar. Trugarez vras deoc'h da vout deit da selaou doc'h ur pervo lâret ganeomp. Gwir eo, tamm-ha-tamm em eus dijoet ar stummoù all da ganañ pe de pe stummoù all d'ober sonerezh quoi. Ha setu me 'moa ket c'hoant bezañ lakaat ur bezañ frammet hepken gant an hengoun quoi. Plij a ra din bezañ levezonet gant traoù all ha se ra parti ivez deus ur sevenadur hag a zo bev quoi, bezañ penaos kemer traoù deus un diavez evit meskañ gant hor sevenadur dimp-ni hep koll hep disoñjal deus pelec'h emaomp o tont quoi. Anv ar barzhoneg a zo Diochañ. E galleg prendre le large. Foetañ 'ra din blev war ma fas, ordin, evel fardaj, kerdin. C'hwezhet eo ma c'halon koulz hag ar gouelioù. Giz ma vefen gronnet gant an avel-vor, simuliñ 'ra ma c'horf. E gwirionez da gomañs moa komprenet kement-se petra oa ur liamm etre ur bed LGBTQIA mui digarez bronneg eus un nebeud lizherennoù. LGDT EA mui. Merci bras. Hag ur liamm etre, enfin hag ur fait de vewañ ibran un Naoned ha gantveet avidor o identeler da vat. Displeget Tom petra vo troch peuret. Ya, bevet 'meus ur bern coming out, n'ouzon ket. Em vuhez neuze, dre ar jener, dre penaos... De lâret eo ur fait de... Ya, Ya, ya. Setu hag neuze unan all am eus bevet pa oan penaos pa 'm eus bet un diagnostik aotek, neuze un den aotek on, ha gouzout a ran se abaoe ur bloaz zo, setu. Hag neuze bevet 'm eus ur bern a coming-out em buhez hag pa oan distroet just a-walc'h e Bro-Naoned am eus bevet un dra heñvel da vat. Da lâret eo on bet choket just a-walc'h evel ma e oan o lavarout tuchantik. Pep tra oa aet diwar ma fenn. Pep bep wech am eus bevet traoù gant Breizh, bep wech am eus selaouet brezhoneg, pep tra penaos bep wech am eus lennet brezhoneg just a-walc'h. Ar brezhoneg a oa ur yezh am boa lennet a-raok ar saozneg da skouer. Neuze ar yezh estren kentañ am eus lennet eo ar brezhoneg. Ar foto n'eus ket ur plac'h da zont Breizh a sell ouzh an holl dud paotred ha merc'hed neuze se ne glot ket ha memes tra memes mod pa vez pa vez penaos traoù 'vel ar pezh hon eus bevet n'eus ket pell zo da lâret eo Armen Armen oa renet amañ e Kemperle gant Ronan ha Patrick Tanguy. Bremañ emañ dindan renerezh ar paotr deus Karez, ne lârin ket anv p'o ket gwelet an arz war Armen. Echu gant ar merc'hed n'eus kazetennerez ebet ken ha koulskoude, pa oa Patrick ha Ronan e oa par an traoù, da lâret eo oa hanter a verc'hed hag hanter a baotred a skrive a rae fotoioù. Bremañ n'eus met paotred quoi. Pezh zo souezhus. Se zo da ma soñj ur stourm da gas. Perak e vez c'hoazh en emsav tud a gred emañ, pezh hon eus lavaret tuchant evit al lennegezh, Ar merc'hed dirouest d'ober pennadoù kazetenniñ, d'ober ha koulskoude 'barzh ar radioioù evel enfin merc'hed evel Dout, evel Laetitia Fitamant, evel tout ar merc'hed o deus stourmet un 20, un 30 bennak 'ba Radio Bretoned 'pad ur pennad oa met merc'hed o labourat. Hag an dud war he doa den a deu da tostañ ouzhin gant ar seurt feier.